Ka Dorbar Niam ki Khon ka Raij Jowai ha ka sngi Mulong 26 tarik uni u bnai hei yakhmat u Puramon Kynjing kam u Dolloi uwa man u khlieh ka niam khlieh ka Elaka Jowai, chirup i sakhi lang ki kñi yong ki phra kur phra kmai, ki waheh wasian ka Seiñraij, wa kiwa ha yung ha sem yong ki wasan ha yung Langdoh Riblai, da pyndep ya ka lehniam pynkyntang ya ki soo ngut ki wasan neibynta wow biang u toh u tni ki chakri niam ka raij, katkam ki hukum adong u Tre Kirot. Ki wasan kiwa da yoh ya ini i pynskhem pynkyntang toh u Daman Haor Rngat Sangot Pasubon, u Heinar Rngat Maji Kabon, u Sajar Mitre Chulai Chutia wa u Sajeki Lalu Dhulia. Ha ka yalang wa da pynlai da u Raymond Nartiang Pator ka Raij Jowai katkam ka rukom dustur wa da pynjuh sikai, u Dolloi wa u Langdoh em ki ka bynta wa khroo wow leh u pyndep neibynta i burom kini ki wasan kiwa da kop u kit u bah ya ka lyngkor kam ki chakri niam hapoh ka raij ka chnong. Ki sarin yong kani ka lehniam pynskhem pynkyntang ya ki wasan toh i e kti yow tylli i kyntien wei pynkup pyndaiñ ya ka phali ka yuspong da u Langdoh cha ki wasan, neitæ won pynbood i e kti u Dolloi yow dieñ synchar uwa da chim da daiñ nei thaw wa em ka duwan u Musmai. Chooh chooh u Dolloi neibynta i burom ki wasan kamjooh ka yung ka sem, ka kur ka jait, ka raij ka chnong hakhmat ka duwan u Tre Kirot ki blai ki syiem, lyngba u longsuit longchur i pyrnah i pyrjing wa da e na kti yong ki kñi, yeiñ u ka pynap blai pynap syiem, yoh u biang u toh ka niam ka rukom, kamjooh yow yoh ka yung ka sem, ka kur ka jait, ka chnong ka raij, dei miat i bha ha ki sngi ki por wa chakhmat. Khatduh chwa wow poi cha ka bynta wa kut yong kani ka lehniam neiliang u Waheh Biangmon Lato, Kñikur Lato, wa u Waheh O.H. Latoi, President ka Seiñraij Jowai, yeiñ ki wow e i kitbok kitrwiang, ki kyntien e mynsiem, i sneiñ i khroo wei kyntu kyrsu leh ya waroh ki chakri niam ka raij, wow man kiwa chakri hok ya ka niam wei pyndep hok ya i kamram, deiwa tip bru tip blai khnang yow man i burom wa khroo ya ka yung ka sem, ka kur ka jait, wa ka raij ka chnong hi waroh kawi. Skhem ka niam ka rukom ka dustur ka riti. Hajrong ki hukum ki adong wa da booh u Tre Kirot, kular kamwa da kham. Hukum long, kular smai, ri haba ya ka niam ka rukom ka dustur ka riti. Yow me dunia, kam da kwah i pynkham yow u dieñ shu, u pam madeiñ na duwan yong Blai Musmai. U man u dieñ chiduh dieñ chan, u kiah u chiduh, u chike i bor chike i mynsiem. Yow chakri ni i kam yam, neibynta ka chnong, neibynta ka raij. Yow mu im suk im saiñ, yow mu yoh bor yoh mynsiem, yow mu Blai bai Blai, Blai ka pynthiar, dei mu hun suk chi jar. I neiliang ka Seiñraij Jowai hi, nyngkong ngan chap e ka kyntien yaroh ya kini ki soo ngut kiwa da chim ya kani ka kam kawa khroo, ka kam kawa em burom, ka kam bru, ka kam u chakri ya ka niam, u chakri yong Blai. Tæ wa ong i, kani toh ka kam kawa khroo, u chakri i ya u Blai. Kynmoo i, toh u man i kiwa maya, kiwa ngait ya ka niam ka rukom, kiwa maya ya u Blai. Hawa chim i kani ka kam, kamwa da yoh i ka sneiñ ka khroo, ni tu ko he, i leh neiliang ka Seiñraij Jowai hi, sñiaw iwa yow pynku ya ka niam, yow pynku ya ka niam ka rukom, yow pynku i ya ka dustur ka riti, yow pynku i ya ka rukom ngait ka yong i. Nyngkong nang chap, phi kiwa da kam, phi kiwa da chim ka yukit, phi wa da smai ne, wa da pynkyntang ne, toh u man chwa phi nyngkong, toh u maya phi ya u Blai, u maya phi ya ki kam kiwa kreh, kamon pynlai bait pynlai rynti, ya kini ki kam ya yow maya phi ka niam ka rukom, u maya phi ka dustur ka riti.